The structure of atom and periodic table. Hello everyone, we are crew 2. Our group member are 002, 004, 005, 007, 012, 015, 018, 026, 041, 042, 043 and 044. Today we gonna explain about atom and periodic table. First, what is atom? An atom is a particle of matter that accurately defines a chemical element. An atom consists of a central nucleus that is surrounded by one or more negatively charged electrons. The nucleus is positively charged and contains one or more relatively heavy particles known as proton and neutron. Atom သည်ဓာတုတွဲစဉ်တစ်ခုကိုတီးခြားသတ်မှတ်ပေးတဲ့အရာဝတ္ထုတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ Atom တစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်အလုံးလက္ခဏာရှိသော electron တစ်ခုသို့မဟုတ်တစ်ခုထပ်ပိုသောကာယံထားသောဗဟိုနျူကလ িয়াস တစ်ခုတို့ပါဝင်ပါတယ်။နျူကလ িয়াস တွင်အပြုသဘောဆောင်သောအားသွင်းထားပြီး proton နှင့် neutron များဟုသိကြသောလေးလံသောအမှုန်အမွှားတစ်ခုသို့မဟုတ်တစ်ခုထပ်ပိုသောအမှုန်အမွှားများပါရှိပါတယ်။ The atom is the basic building block for all matter in the universe. Atoms are extremely small and are made up of a few even smaller particles. The basic particles that make up an atom are electron, proton, and neutron. Atoms fit together with other atoms to make up matter. Atom သည်စကြဝဠာရှိအရာအလုံးအတွက်အခြေခံအဆောက်အအုံတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ Atom များသည်အလွန်သေးငယ်ပြီးအနည်းငယ်သေးငယ်သောအမှုန်များဖြင့်ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်။ Atom တစ်ခုနှင့်ဖွဲ့စည်းသည့်အခြေခံအမှုန်များသည် electron, proton နှင့် neutron များဖြစ်ကြပါတယ်။ Atom များသည်အက်တမ်များကိုဖန်တီးရန်အတွက်အခြားအက်တမ်များနှင့်အန်ကိုင်းဖြစ်ကြပါတယ်။ Atoms of all elements are made up of three basic building blocks: protons, neutrons, and electrons. Periodic table of elements. Protons are positively charged particles, neutrons are uncharged particles, and both are heavy in the subatomic scheme of things. တွဲစဉ်အလုံး၏အထံများကိုအခြေခံအဆောက်အအုံ၃ခု proton, neutron နှင့် electron များဖြင့်ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်။တွဲစဉ်များ၏အချိန်ပိုင်းခြားစရာ proton များသည်အပြုသဘောဆောင်သောအမှုန်အမွှားများဖြစ်ပြီး neutron များသည်အားသိမ်းမထုတ်သောအမှုန်များဖြစ်ပြီး၎င်းတို့နှစ်ခုစလုံးသည်အရာဝတ္ထုများ၏subatomic scheme တို့တွင်လေ့လာပါသည်။ In fact, there are over 100 kinds of atoms. About 92 of them occur naturally and the others have been made by scientists in the laboratory. There are hydrogen atoms, helium atoms, carbon atoms, oxygen atoms, and so on. Sometimes they are made of just one kind of atom are called elements. တကယ်တော့အတမ်အမျိုးပေါင်း100ကျော်ရှိပါတယ်။၎င်းတို့အနက်62ခုခန့်ဆိုလို့ရှိရင်သဘာဝအတိုင်းဖြစ်ပေါ်ကြပြီးကြံများကိုတက်ခွဲခန့်နေသိပ္ပံပညာရှင်များကဖန်တီးထားပါတယ်။ဟိုက်ဒရိုဂျင်အတမ်၊ဟီလီယမ်အတမ်၊ကာဗွန်အတမ်၊အောက်ဆီဂျင်အတမ်စသဖြင့်ရှိပါတယ်။အတမ်တစ်မျိုးတည်းကိုပြုလုပ်သောအရာများကိုတွဲစဉ်ဟုခေါ်ပါတယ်။ The number of protons in the nucleus is called the atomic number Z. The atomic number defines the element. The number of neutrons in the nucleus is denoted by N. The mass number A of the nucleus is equal to Z plus N. The mass of the nucleus in atomic mass unit AMU is usually slightly different from the mass number. Atoms of the same element can have different number of neutrons and they are called isotopes of that element. As an example, hydrogen has 3 isotopes: hydrogen 1, hydrogen 2, deuterium, and hydrogen 3, deuterium. နျူကလ িয়াস ရှိ proton အရေအတွက်ကိုအက်တမ်နံပါတ် Z ဟုခေါ်ပြီးအက်တမ်နံပါတ်ကဓာတ်စဉ်ကိုသတ်မှတ်ပါတယ်။နျူကလ িয়াস ရှိ neutron အရေအတွက်ကို N ဖြင့်ရည်ညွှန်းပါတယ်။နျူကလ িয়াস ၏ ဓာတ်ထုနံပါတ် A သည် Z plus N နှင့်ညီမျှသည်။အက်တမ်ဓာတ်ထုယူနစ် AMU ရှိနျူကလ িয়াস ဓာတ်ထုသည်များသောအားဖြင့်ဓာတ်ထုအရေအတွက်နှင့်အနည်းငယ်ကွာခြားပါတယ်။တူညီသောဓာတ်စဉ်၏အက်တမ်များကို neutron အရေအတွက်အမျိုးမျိုးရှိနိုင်ပြီး၎င်းတို့ကိုထိုဓာတ်စဉ်၏ isotope ဟုခေါ်ပါတယ်။ Let's move to another one. Let's go. This is periodic table.
The periodic table is a table that logically organizes all the known elements. Each element has a specific location according to its atomic structure. Each row and column has specific characteristics. Each row is called a period where all of the elements have the same number of atomic orbits. Periodic table သည်တည်ထားသောဓာတ်စဉ်အားလုံးကိုယုံကြည်ချက်ကြားစုစည်းထားသောဇယားတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ဓာတ်စဉ်တစ်ခုစီတွင်၎င်း၏အတန်ဖွဲ့စည်းပုံအရာတိကျသောတည်နေရာရှိပါတယ်။အတန်နှင့်ကောလမ်တစ်ခုစီတွင်တိကျသောဝိသေသနာလက္ခဏာများရှိပါတယ်။အတန်တစ်ခုစီကိုဓာတ်စဉ်အားလုံးအတွက်အတန်ပတ်လည်ကြောင်းအရေးအတွက်တူညီရကာလဟုခေါ်ကြပါတယ်။ The periodic table, also known as the periodic table of elements, is organized so scientists can quickly describe the property of individual elements, such as their mass, electron number, electron configuration, and their unique chemical property. Periodic table ဓာတ်စဉ်ဇယားဟုလည်းခေါ်သည်ကိုဖွဲ့စည်းထားသောကြောင့်သိပ္ပံပညာရှင်များသည်၎င်းတို့၏ ဓာတ်ထု electron နံပါတ် electron ဖွဲ့စည်းပုံနှင့်၎င်းတို့၏ထူးခြားသောဓာတုဂုဏ်သတ္တိများကဲ့သို့သောဓာတ်စဉ်တစ်ခုချင်းစီဂုဏ်သတ္တိများကိုလျင်မြန်စွာပိုင်းခြားနိုင်မည်ဖြစ်ပါတယ်။ Atomic numbers. In the modern periodic table, the elements are listed in order of increasing atomic number. The atomic number is the number of protons in the nucleus of an atom. The number of protons defines the identity of an element, i.e. an element with 6 protons is a carbon atom. No matter how many neutrons may be present, the number of protons determines how many electrons surround the nucleus, and it is the arrangement of these electrons that determines most of the chemical behavior of an element. ခေတ်သစ်ကာလအပိုင်းအခြားဇယားတွင်ဓာတ်စဉ်များကိုအတန်နံပါတ်များတိုးလာစေရန်အစီအစဉ်ဖော်ပြထားသည်အတန်နံပါတ်သည်အတန်တစ်ခု၏နျူကလ িয়ার ရှိပရိုတွန်အရှိအတွက်ဖြစ်သည်ပရိုတွန်အရှိအတွက်သည်ဓာတ်စဉ်တစ်ခု၏ဝိသေသလက္ခဏာကိုသတ်မှတ်သည်ဆိုလိုသည်မှာပရိုတွန်6လုံးပါသောဓာတ်စဉ်သည်ကာဗွန်အတန်ဖြစ်ပြီးနျူထရွန်မီများရှိနေပါစေပရိုတွန်အရှိအတွက်သည်နျူကလ িয়ার ကိုဝန်းရံထားသောအီလက်ထရွန်မီများရှိသည်ကိုဆုံးဖြတ်ပြီး၎င်းသည်ဓာတ်စဉ်တစ်ခု၏ဓာတုဗေဒဆိုင်ရာအပြုအမူအများစုကိုဆုံးဖြတ်ပေးသည်အဆိုပါအီလက်ထရွန်များ၏အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်In a periodic table arranged in order of increasing atomic number, elements having similar chemical properties naturally line up in the same column group. For instance, all of the elements in group 1A are relatively soft matter with violence with water and from 1+ charge. All of the elements in group 8A and reactive monoatomic gas, electron, temperature, etc. In other words, there is a periodic reversion of the property of the chemical element with increasing mass. အတန်အရေးအတွက်တိုးလာစေရန်အစီအစဉ်ဇယားကွက်တစ်ခုတွင်အလားတူဓာတုဂုဏ်သတ္တိများရှိသောဓာတ်စဉ်များသည်တူညီသောကောလမ်အုပ်စုတွင်သဘာဝအတိုင်းတန်းစီနေပါသည်။ဥပမာအားဖြင့်ဂရု 1A ရှိဓာတ်စဉ်များအလုံးသည်အတော်လေးပျော့ပြောင်းသောသတ္တုများဖြစ်ကြပြီးရေနှင့်ကြမ်းတမ်းစွာတုံ့ပြန်ကြပြီး 1+ ဆွဲချက်များကိုဖြစ်ပေါ်စေပါသည်။ဂရု 8A ရှိဓာတ်စဉ်များအလုံးသည်ဓာတ်ပြုမှုမရှိသောအခန်းအပူချိန်ရှိ monoatomic gas များဖြစ်ပါသည်။ The original periodic table published by Dmitry Mendeleev in 1869, the elements were arranged according to increased atomic mass at the time. The nucleus had not yet been discovered and there was no understanding at all of the interior structure of the atom, so atomic mass was the only guide to use. Once the structure of the nucleus was understood, it became clear that it was the atomic number that governed the property of the elements. 1869 ခုနှစ်တွင်ထုတ်ဝေခဲ့သော Dmitry Mendeleev ၏မူရင်းဇယားတွင်ဓာတ်စဉ်များကိုထိုအချိန်ကအတန်တိုးတက်လာသည့်နှင့်အညီနျူကလ িয়ার အားရှာဖွေတွေ့ရှိခြင်းမရှိသေးပဲအတန်၏အတွင်းမှဖွဲ့စည်းပုံအလုံးကိုနားမလည်သောကြောင့်အတန်အစုလိုက်အပြုံလိုက်အသုံးပြုရန်တစ်ခုထဲသောလက်ရွယ်တစ်ခုဖြစ်လာခဲ့ပါသည်။နျူကလ িয়ার ၏ဖွဲ့စည်းပုံကိုနားလည်ပြီးသည့်နှင့်၎င်းသည်ဓာတ်စဉ်များ၏ဂုဏ်သတ္တိများကိုထိန်းချုပ်သည့်အတန်နံပါတ်ဖြစ်ကြောင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိလာခဲ့ကြပါသည်။ The periodic table was last updated in 2016 with 4 new chemical elements.
PeriodicTable ကို2016တွင်ဓာတုတွက်စဉ်အသစ်၄မျိုးနဲ့ထပ်မံမွမ်းမံခဲ့ပါတယ်။ That's all. Thank you for your time and patience. နားမလည်တာရှိလို့ရှိရင်လာမေးလို့ရပါတယ်နော်အားလုံးပဲဘိုင်ဘိုင်ပါ